الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالبركة والإنعام. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар, ер рузбан ди Дала беркате долда, вай мел леладер Даьла духьа хилда. Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه. Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу жугташка ламаз деш латтача хана малхбалеи малхбузеи оаш юхь ерзаяр дика дац. ХӀа, дика малагӀа дар аьнна аьлча, АллахӀаца иман дилар, къематдийнца иман дилар, малейкашца иман дилар, Дала доссадаь дола жайнашца иман дилар, пайхамарашца иман дилар. ТӀаккха йоах Веза хинна волча Дала: وآتى المال على حبه, шийна дезача ший рузкъа дӀадалар дий, вот из да йоах дика Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу. ТӀаккха моллагӀа вола саг из камаьрша хилар геттара доккха дикача куцаех куц да моллагӀа бусалба сагага. Из камаьрша яхаш долаш дола из куц, из цу Веза хинна волча Даьла куцаех куц да. Вай Элчан, عليه الصلاة والسلام, вай Элчангахьа хинна долча куцаех куц да. Элчан асхьабашкахьа хинна долча куцаех куц да. ТӀаккха иштта долаш дола цу хӀамашкахьа цу Веза хинна волча Дала яхьий боллараш яхьий болалба йоах. ХӀана аьлча Веза хинна волча Дала кхыдолча аятага: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون, йоах. Хьал из дика хӀама хьадаргахьа, камаьрша хиларгахьа яхьий боллараш яхьий болалба йоах Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу. ТӀаккха Элчано, عليه الصلاة والسلام, Элчано йоах: إن الله جواد يحب الجود ويحب معالي الأخلاق ويكره سفسافها. Элчано, عليه الصلاة والسلام, и Веза хинна вола Даьла камаьрша ва шоана, камаьршал езаш ва шоана, камаьрша болаш болча нах безаш ва шоана. Веза хинна вола Даьла лакха долаш, хоза дола гӀулакхаш дезаш ва шоана, эсала цхьа кӀезига дола хӀамаш дезаш вац шоана, йоах вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вай Элча, عليه الصلاة والسلام, ше геттара чӀоагӀа камаьрша хиннав. Элча, عليه الصلاة والسلام, дийна волча заман чу цхьа саг тӀавена-вена, Элчангара, عليه الصلاة والسلام, хӀама дийха дац, Элчано, عليه الصلاة والسلام, дӀа а ца луш. Элчано, عليه الصلاة والسلام, из хӀама нагахьа санна шийга дале, нагахьа санна шийгара дӀалуш хиннад, нагахьа санна шийга деце, вӀаштӀехьадаьккхе кхы меттел дӀалуш хиннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта камаьрша хиннав вай Элча, عليه الصلاة والسلام. Из бахьан долаш, цу мо долаш дола хӀамашкахьа цу Веза хинна волча Дала яхьий боллараш яхьий болалба. Хьал бусалба наха юкъе хьагӀ хила мегаргьяц. Яхь хила мегаргья аьнна аьлча, яхь хила мегаргья. МоллагӀа цхьан саго, цхьан бусалба саго цхьа дика хӀама даьдий, Даьла, цул чӀоагӀа цунна тӀехьа варгва со, бусалба дин лакхдаккхар духьа, сай иман тоадар духьа, из дика хӀама хьадаргахьа, цунна лакхваргва со аьнна, иштта из моттиг лорае, из моттиг е мегаргья бусалба наха. ХӀана аьлча, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, ше волча заман чу Табуке гӀазот Элчано эскар кийчдеча хана, из Табуке дӀабахьа безаш бола нах геттара чӀоагӀа гаьна хиннаб, из вӀашагӀтохаш дола эскар доккха хиннад, геттара чӀоагӀа таронга хьашт хиннаб бусалба наха из гӀазот де аьнна. Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший асхьабашка: تصدقوا, аьннад, сагӀа хӀама ле аьнна. СагӀа хӀама ле аьнна цо кхайкарал даьча тӀехьагӀа Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб ший долаш дола рузкъа дийца, рузкъана ах рузкъийца Элча волча хьавенав. Элча волча хьавоагӀача хана Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб даиман Абу Бакр эггара керте хиннав дика хӀама хьадаргахьа. Унаькъам, цу Абу Бакр Сиддикъа котваргва хьона со, тахан цу Абу Бакр Сиддикъа со котваргвеце, со вац хьона, со маца котваргва аьнна, иштта уйла, нигат долаш хьавенав из Элча волча. Элча волча хьавенача тӀехьагӀа Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу Ӏумар ибн аль-ХаттӀабага хаьттад: ما أبقيت لأهلك؟ Фу дитад Ӏа хьай цӀагӀа? Хьай цӀагӀа фу дитад Ӏа? Хьадийнар ер ма дий Ӏа? Хьай цӀагӀа фу дитад Ӏа? Аьннача тӀа: مثله. Из мо со цӀагӀа дитад аз, аьннад Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба. Ах рузкъа, хьал ший долаш дола рузкъанах ах рузкъа хьадийна хиннад Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, ах рузкъа цӀагӀа дита хиннад. ТӀаккха Элчано, عليه الصلاة والسلام, Абу Бакр Сиддикъага: ما أبقيت لأهلك؟ Ӏа фу дитад? Хьай цӀагӀара ахӀлашта фу дитад аьнна, Абу Бакр Сиддикъ хаьттача тӀехьагӀа: الله تعالى ورسوله. Веза хинна вола Даьлеи Даьла Элчеи битаб аз, аьннад Абу Бакр Сиддикъо. Ший мел долаш дола хӀама Абу Бакр Сиддикъо цу метташка хьадийна хиннад сагӀа. Абу Бакр Сиддикъа ший мел долаш дола хӀама хьадийнача тӀехьагӀа, ший цӀагӀа пӀелг хьокхаш чакхваьнна хиннав, кхы хӀама дисарий хьо са цига хьада дезаш аьнна. Ӏусман ибн Ӏаффана из гӀазот кийчдеча хана доккха, из гӀазот деча хана доккха эскар кийчдаь хиннад Ӏусман ибн Ӏаффана. Цул совгӀа Абу Бакр Сиддикъ даиман Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, уллув лаьтта, Элчан чӀоагӀа накъаваьнна сахьаби ва. Даьла Элчанца мел дола гӀазоташка лаьттар Абу Бакр Сиддикъ ва. Даьла Элчано хьижрат деча хана цун уллув хиннар Абу Бакр Сиддикъ ва. Даьла Элча да хьагӀар чу, пещера чу хьижрат деча хана, кхо ди доаккхача хана цунца уллув хиннар Абу Бакр Сиддикъ ва. Уж хьижрат деча хана, хьал Абу Бакр Сиддикъ уж хьижрат далалехьа, инкалаш чу отта-отта, хьижрат деча хана мара аравоаккхаргвоацаш, иштта инкалаш кийчъяьр Абу Бакр Сиддикъ ва. Цул совгӀа уж хьижрат даь дӀабахача тӀехьагӀа, хьижрат даь Абу Бакр Сиддикъи Ӏумари, Абу Бакр Сиддикъи Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату, хьижрат даь арабаьннача хана, уж арабаьнна дӀабахача тӀехьагӀа Даьла Элчеи Абу Бакр Сиддикъи, цу къурайш наха, хьал Даьла Элчеи Абу Бакр Сиддикъи хьижрат даь дӀабахалга хайнача тӀехьагӀа, цу Абу Бакр Сиддикъа да хиннав Абу Къухьафа. Абу Къухьафа цу хана воккха саг хиннав, бӀаргаш дайна, цхьа хӀама бӀаргацугаш дона. Иштта ший воӀ Абу Бакр Сиддикъ Даьла Элчанца дӀаваха вена хезача тӀехьагӀа, раьза воацаш, сихвенна Абу Бакр Сиддикъ дезал буча хьавенав из. ХӀана аьлча Абу Бакр Сиддикъа ший мел дола рузкъа хьаийца, из дӀаваха хургволга ха а хайна, цу деша раьза воаца-воацаш, сихвенна хьавенав из. ТӀаккха из хьавоагӀаш Абу Бакр Сиддикъа йоӀ хиннай Асмаъ. Цу Асмаъа из хьанна воагӀа ха а хайна, цун из фу да хьажа воагӀа ха а хайна, из раьза воацалга ха а хайна, цу Асмаъа дӀаараяьнна-яьнна, дӀа шера долаш дола кхерий хьагулдаь, уж хьагулдаь, цхьа тӀормиг чу Ӏодехка-дехка, Абу Бакр Сиддикъа цун рузкъа йилла долаш дола моттигашка Ӏобилла цо из тӀормиг, кхерий чу доаккхаш дола тӀормиг хиннаб из. ХӀаьта хьавенача тӀехьагӀа Абу Къухьафат геттара чӀоагӀа хьачувена-вена цӀагӀа, раьза воацаш цо къамаьл даьча тӀехьагӀа, ший мел дола рузкъа ийца-ийца ваха хургва ер аьнна, раьза воацаш къамаьл даьча тӀехьагӀа, цу Асмаъа ший даьга: «كلا يا أبت إنه ترك لنا خيرا كثيرا». А, иштта ма ала, ва дада, аьннад. ХӀана аьлча Абу Бакр Сиддикъ дӀавахав, хӀаьта шортта тхона дика дита вахав хьона из аьнна, хьавел ва из аьнна, ший даь-да хьавийхе-вийха. Цун кулг хьалаьца-лаьца, хьажал, цо дита рузкъа да хьона ер аьнна, кхерий дий цо хьачудена, цу кхерашка кулг дӀахьекхад аьнна. ХӀаьта Абу Къухьафас кхерашка кулг тӀехьача тӀехьагӀа, لا بأس аьннад цул тӀехьагӀа аьнна. «إذا كان ترك لكم هذا فقد أحسن». Дика болх ба ер мо дита. Ер дитаца дика да цо даьр аьнна, Абу Къухьафа дӀавахав. Но Абу Бакр Сиддикъо цхьа шай дита хиннадац цӀагӀа. Ший мел долаш дола хӀама Даьла Элча дин бахьан долаш хиннад Абу Бакр Сиддикъа. Ший мел дола хӀама ийца-ийца, цу хьижрата арабаьнна хиннав Абу Бакр Сиддикъ аьнна. ТӀаккха из мо тахан иштта камаьрша хиннав Абу Бакр Сиддикъ, иштта камаьрша хиннав Элчан асхьабаш, иштта камаьрша хиннав вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, камаьрша хилар яхаш дола куц дий, из цу веза хинна волча Даьлера куца куц да из. ТӀаккха вай иштта из куц вайгахь долаш хила деза. ТӀаккха вайна из вай камаьрша хилар гучадаккхара доккха бахьан да хӀанз хьатӀадоагӀаш да. Из мовлат бутт ба вайна хьахулаш. Мовлат бутт Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийна чухь ваь волча беттана бутт ба. ТӀаккха цу бетта чухь бусалба наха дукха дийна сагӀаш доах. Бусалба наха хьачубийхе-бийхе дийна яа хӀама юаю. Из яа хӀама юаяр, из сагӀа даккхар геттара чӀоагӀа сийлахь да, беркате да. Из мовлат бутт ба хӀанз вайна 2 числа, 2 сентября нагахьа санна бутт бӀаргагой, 3 сентября вайна мовлат беттан хьалхара ди хургда. Нагахьа санна вайна бутт бӀарга ца гой, тӀаккха 4 сентября вайна цу мовлат беттан хьалхара ди хургда. ТӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из хӀама юаяргахь, из сагӀа даккхаргахь, из камаьрша хиларгахь Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчано йоах: «إذا كان أمراؤكم خياركم وأغنياؤكم سمحاءكم وأموركم شورى بينكم فظهر الأرض خير لكم من بطنها». Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, нагахьа санна шун паччахьаш дикабараш хуле, нагахьа санна шун бӀаьхий нах камаьрша бараш хуле, нагахьа санна шоана юкъе хьаэтта долаш дола гӀулакхаш а, белхаш а шоана юкъе дагадоаллар хуле, нагахьа санна, укх лаьтта тӀа дахар дика да шоана лаьтта кӀал чудолхачара, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Но дӀахо йоах Элчано: «وإذا كان أمراؤكم شراركم وأغنياؤكم بخلاءكم وأموركم إلى نسائكم فبطن الأرض خير لكم من ظهرها». Нагахьа санна шун паччахьаш, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, мугӀагӀа бараш хуле, нагахьа санна шун бӀаьхий нах цӀармат хуле, нагахьа санна шоана юкъе долаш дола белхаш кхалнахага дерзе, кхалнаха йист, бӀарахьежа мара йистхила ца воагӀаш маӀа саг, иштта нагахьа санна хьал хьатӀаоттае нагахьа санна, укх лаьтта тӀа дахача дика да шоана дайна дӀаделча, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьан долаш белха уйла е еза вай. ТӀаккха из хӀама юаяр, саг чувийха дале а, бусалба наха хӀама юаяр дар, хӀама юаяр эггара дика дола дин из да. ХӀана аьлча Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, «ما الإسلام؟» Ислам яхар фу яхар да аьнна Элчанга хаьттача тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, «طيب الكلام وإطعام الطعام», аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ислам хоза дош алар, кӀаьда дош алар, хоза йистхилар, саг чувенача тӀехьагӀа, е моллагӀа вола сага хӀама юаяр да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхыдолча хьадисагахь, имам Бухаре, Муслима дийцача хьадисагахь: «أن رجلا سأل رسول الله أي الإسلام خير». Цхьан саго хаьттад Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара дика дола ислам, эггара дика дола дин малагӀа да аьнна Элчанга хаьттача тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. Элчано, عليه الصلاة والسلام, эггара дика да ислам, Ӏа хӀама юаяр да хьона, хьайна вовзачунна, вовзачунна салам телар да хьона, салам доаржадар, хӀама юаяр, из кӀаьда дош алар, хоза йистхилар, из Элчан суннатах суннат да из. Бусалба наха вӀаший дукха безаргахьа совдоаккхаш бахьан да из. Из бахьан долаш Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу хӀаманца чӀоагӀа васкет даьд вайга. Из хӀама лорадеш хила деза вай. Кхыдолча хьадисагахь Элчано, عليه الصلاة والسلام: اعبدوا الرحمن وأطعموا الطعام وأفشوا السلام تدخلوا الجنة بسلام. Элчано, عليه الصلاة والسلام, Далла Ӏибадат делаш, Ар-Рахьман яха цӀи йолаш Далла Ӏибадат делаш, хӀама юаелаш, салам доаржаделаш, нагахьа санна уж белхаш оаш леладой нагахьа санна, маьрша долаш ялсмале гӀоргда шо, аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу Веза хинна волча Дала хьал ер хӀамаш леладаь болаш болча наха, цу Веза хинна волча Дала цу ялсмале отдельно моттигаш кийчъяьй, отдельно комнаташ кийчъяьй. ХӀана аьлча сахьихь долча къамаьлагахьа Элчано йоах: إن في الجنة غرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها. فقال أبو مالك الأشعري: لمن هي يا رسول الله؟ Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу ялсмален чу моттигаш я шоана, комнаташ я шоана, арара иштта хоза йолаш, арара хьачухьежача чухьнагӀа дар бӀаргагуш, чухьнагӀа дӀа ара хьежача арагӀа дар бӀаргагуш. Элчанга, عليه الصلاة والسلام, хьанна кийчъяьй уж моттигаш аьнна аьнначул тӀехьагӀа, Элчано, عليه الصلاة والسلام: لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وبات قائما والناس نيام. Элчано, عليه الصلاة والسلام, хоза юстахулаш хинна волаш, кӀаьда дош, мерза дош аьнна оалаш хинна волаш волчун, бусалба наха хӀама юаяьчун, иштта бийсанна гӀетта-гӀетташ Ӏибадат даь, нах наб беш болча хана Ӏибадат деш хинна болаш бола наха кийчъяьй, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цул совгӀа Элчано, عليه الصلاة والسلام: اليد العليا خير من اليد السفلى, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Хьал лакхера кулг дий, дӀакховдадеш дола, дӀалуш дола кулг дий, из дикагӀа да шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, дӀаэцаш долча кулгал, дехаш дола кулгал дикагӀа да шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, дӀакховдадеш долча кулг. ТӀаккха моллагӀа долаш дола хӀама дий, цу Веза хинна волча Дала хьадергда из. МоллагӀа хӀама кӀезига дале а, цу хӀаманца Даьла кӀезига ма дий ер аьнна, сагӀа ца луш Ӏе йиш яц моллагӀа волча сага. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام: اتقوا النار ولو بشق تمرة, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ЖожагӀатенах кхералаш, ах яьккха хурма сагӀа яле. Хьажал, из ах яьккха йола хурма кӀезига хӀама я из, эций хьона. ХӀаьта из ах яьккха хурма кхыметтел из вай жожагӀатенах кӀалхардаьха, вай ялсмале дахийта бахьан хила тарлу из. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, из ах яьккха хурма хьаеда цунах, дий хьона. Доккха сагӀа ду цунах Элчано. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу хьакъехьа сахьихь долча къамаьл хьаденад. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: إن الله ليربي لأحدكم التمرة واللقمة كما يربي أحدكم فلوه أو فصيله حتى يكون مثل أحد. Элчано, عليه الصلاة والسلام, оаш денна долаш дола, оаш енна йолаш йола хурма, хьажал, из цхьа хурма, е цхьа лукъмат, цхьа кусочек, оаш енна йолаш йола, цу Веза хинна волча Дала хьаеб из. Цу Веза хинна волча Дала хьакхеб из, оаш моллагӀа волча саго дӀа бакъалг, дӀа говра Ӏояь бакъалг, из бакъалг кхеяра тара. Из бакъалг мишта кхейю, боча йолаш хьакхейю из. Хьакхийначул тӀехьагӀа йоккха говр, хоза йолаш говр хьахул цунах. Из мо Элчано, عليه الصلاة والسلام, оаш сагӀа енна йолаш йола цхьа хурма, е цхьа кусок, цу Веза хинна волча Дала хьаеб из, кхоана долча къематдийнахьа Ухьуд лоам мисал йоккха из, мизан-тараза тӀа йоккха оагӀув дӀалоацаргба цо, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха кӀезига дале, доккха дале, моллагӀа волча сага, цунца, дий хьона, кӀезига ма дий ер аьнна ца эжа сагӀа луш хила веза. Цхьан дийнахьа Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший асхьабашта юкъе Элчано хаьттад: من أصبح منكم اليوم صائما؟ Элчано ший асхьабашка: малав шо тахан марха кхаьбар, аьнна хаьттад. Абу Бакр Сиддикъа аьннад: со ва, аьннад Абу Бакр Сиддикъо. Цул тӀехьагӀа Элчано, عليه الصلاة: من أطعم منكم اليوم مسكينا؟ Тахан мискага хӀама юаяьр малав ва шоана, аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, Абу Бакр Сиддикъа аьннад: يا رسول الله, со ва, аьннад Абу Бакр Сиддикъо цхьаькхаза. ТӀаккха Элчано, عليه الصلاة والسلام: من تبع منكم اليوم جنازة؟ Дакъа дӀадолла аьнна дӀаваха хиннар малав ва шоана тахан, аьнна хаьттад. أنا, со ва, аьннад Абу Бакр Сиддикъо. من عاد منكم اليوم مريضا؟ Цамогаш волча сага зерате вахар малав ва шоана, аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, أنا يا رسول الله, со ва, аьннад Абу Бакр Сиддикъо. ВаллахӀи, тахан массадолча оагӀонга Абу Бакр Сиддикъ хьалхале йолаш хиннав. Цул тӀехьагӀа Элчано, عليه الصلاة والسلام: ما اجتمعت هذه الخصال قط في رجل إلا دخل الجنة. Хьал уж белхаш сагага вӀашагӀкхетаргдац, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, уж белхаш вӀашагӀкхете из саг, цу Веза хинна волча Дала ялсмале вахийташ мара, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха уж белхаш вӀашагӀкхете нагахьа санна цхьан дийнахьа из саг ялсмале вахарах, ялсмале из вахарах бахьан да из. ТӀаккха из къахетам гучабоаккхаш хинна хилча, моллагӀа цхьа дика деш хинна хилча, из хӀама юаеш хинна хилча, хий молдеш хилча, кхыметтел хьайбашкахьа из моттиг гучаяккхар суннат да. ХӀана аьлча Элчано имам Бухаре, Муслима дийцача хьадисагахь, цӀена долча хьадисагахь, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, саг хиннав йоах аренашка хьавоагӀаш, геттара чӀоагӀа хьогвеннав из. Хьогвенначул тӀехьагӀа гӀуна тӀакхаьчав, цу гӀу чура хий меннад цо. Цу хий молаш, цун Ӏодаха долаш дола хий дий, цхьа жӀали тӀаденаденна, геттара чӀоагӀа хьогденна, цу Ӏодаха дола хий тӀадамаш дий, цу тӀадамаш мотт хьекхаш лаьттад цу жӀали. ТӀаккха цу сага, Даьллахь, тхьовра сога хинна долча хьала да-кх укх жӀалега, геттара чӀоагӀа хьогденнад тӀаккха аьнна, цу гӀу чу Ӏочувена, шийна тӀайийха ботинка чура хий арадаьккха а даьккха, цу ботинка чура хий моладаьд цо цу жӀалена. Из хий моладаьчул тӀехьагӀа Элчано, Ӏалайхи ссалам, Элчано йоах: «فشكر الله له فغفر له». Элчано, Ӏалайхи ссалам, Веза хинна вола Дала хам бир цу сага, цу Веза хинна волча Дала цу сага гешт дир, хьал из хӀама бахьан долаш, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа Элчан асхьабаша: «يا رسول الله، إن لنا في البهائم أجرا». Хьайбашка укхаза моттиг лелаечул тӀехьагӀа маьл хургба тхона, йоал хургья тхона аьнначул тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «في كل كبد رطبة أجر». ХӀара са чу мел доаллаш дола хӀама дий, хьайба дале а, са чу мел долаш дола хӀаманга оаш къахетам гучабоаккхе, маьл хургба шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхыдола риваятага: «فشكر الله له فأدخله الجنة». Элчано, Ӏалайхи ссалату, Веза хинна вола Дала хам бир цунна, из цо даь долча хӀама бахьан долаш ялсмале вахийтар из, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьажал, нажас долаш дола жӀали дий, цу жӀалена цо хий моладар бахьан долаш, цу Веза хинна волча Дала цунна къахетам баь, из ялсмале вахийта хинна хилча, бусалба волча бусалба сага цо хӀама юача, цо хий моладича нагахьа санна, ма масал маьл лургба цу Веза хинна волча Дала. ТӀаккха къаьстта из хий моладар, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أفضل الصدقة سقي الماء», аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Эггара дезагӀа дола сагӀа хий моладар да шоана, аьннад Элчано. Цул совгӀа: «ليس صدقة أعظم أجرا من ماء». Хий моладарал доккха сагӀа дац шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха тахан из хий моладар вайна кӀезига хете, вайна крана шортта хьадоагӀаш из дале нагахьа санна, из хий вай моладой нагахьа санна, цул доккха дола сагӀа дац, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Элчан сахьаби хиннав СаӀд ибн Ӏубада яхаш. СаӀд ибн Ӏубадата из йоах, цхьан дийнахьа аьлар аз: «قلت يا رسول الله، إن أمي ماتت، فأي الصدقة أفضل؟» Цу СаӀд ибн Ӏубадата из Элчанга аьлар аз, йоах: «Нана кхелхай са, дон. Нана кхелхай са, эггара дезагӀа дола сагӀа малагӀа лургда аз?» аьнначул тӀехьагӀа Элчано, Ӏалайхи ссалам: «الماء», хий ле, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьал, из хий дий, эггара дезагӀа сагӀа из да хьона, аьннад Элчано. Цул тӀехьагӀа цу СаӀд ибн Ӏубадата из гӀу аьккха а аьккха, дон, из гӀу са нанна тӀера яр, из гӀу йита хиннай цо, дон. Веза хинна волча Дала вайна юкъе хий моладе а, бусалба нах чубийха хӀама юа а, из камаьршал яхаш дола из куц а, хӀара бусалба сага из хургдолаш, из вайгахь хилийта иман лолда вайна, товфикъ лолда вайна. Веза хинна волча Дала, Дала дикача хӀаман тӀа низ долда вай. Веза хинна волча Дала шийгарга камаьршачарна юкъе дӀаязделда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب الأليم.